Ndikulandileni abale okondedwa kulingaliro la mawa wa lero, mawa wa pa 10 February 2023. Okondedwa, mawa wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti munthu wosafuna kugwira ntchito asadye. Okondedwa, mawa wa lero ndi phunziro namba 7 limene ndikuchokera pa machitidwe 2 ndime yake ya 42 mpaka na 47. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti iwo ankasonkhana pamodzi kuphunzitsidwa ndi atumwi pa chiyanjano, pa chakudya ndi popemphera. Aliyense ankachita mantha chifukwa cha zodabwitsa ndi zizindikiro zambiri zimene atumwi ankachita. Okhulupirira wonse anali pamodzi ndipo aliyense ankapereka zinthu zake kuti zikhale za onse. Ankagulitsa minda yawo ndi katundu wawo ndi kugawira kwa aliyense molingana ndi zosowa zake. Tsiku ndi tsiku ankasonkhana pamodzi pa bwalo la pa nyumba ya Mulungu. Ankadya pamodzi m'nyumba zawo mwansangala ndi mtima woona. Ankayamika Mulungu ndipo anthu onse ankawakomera mtima. Ndipo tsiku ndi tsiku Ambuye ankawonjezera ena pa chiwerengero cha olandira chipulumutso. Ameni. Okondedwa, mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira konena kuti zinthu zabwinobwino ngati sizichitidwa ndi nzeru komanso moyang'ana chomwe chingabwere kwa zaka zochuluka kutsogoloko, zinthuzo zikhoza kukhalanso msampha wopweteka anthu pa nkhani ya zachuma ndi moyo wabwino wa tsiku ndi tsiku. Ameni. Okondedwa, tinene moopa Mulungu. Zilipo zabwino zimene poziwerenga m'malemba timapeza kuti zinali zothandiza munyengoyo, ndipo zitengerako nazichita ifeyo lero, koma opanda nzeru kwabwino, okondedwa, tikhozanso kukhala wanthu ovutika. That's why ndikukuchenjezani kuti zilipo zinthu zabwinobwino ndipo zinthu zothandiza zofunikanso kuziyang'ana bwino kuti lero lino pozichita ziperekera tanthauzo labwino. Zimenezozo ngati sitizitenga bwino ndi kuzimvetsa bwino, moyo wa leronso ukhoza kusokonekera. Nde ukamasokonekera nkumaloza tu baibulo kuti ayi ndazilengatu apa nde mmachita zomwezi. N'chifukwa chake okondedwa, ndimati tikamawereka mawu a Mulungu tizimvetsetsa idali nthawi yanji, zimachitika motani, zidathandiza bwanji, padavuta mpati, nanga lero lino zomwezi tikhoza kuzichita mwamtundu wanji malingana ndi mmene moyo ukuchitikira lero. Mupeza kuti poyang'ana izi mwa njira yotere tidzapeza zikuluzikulu zimene pakuzigwira ndi kuzichita zidzapereka tanthauzo labwino lakumvera kwa mawu a Mulungu. Koma ngati tingotenga zinthu monga tabola ndawerenga apa ine ntere motere bola idali osasiyanitsa nthawi, osazimvetsa bwino, okondedwa tidzakhalanso mchipinjo chochuluka pomamvera zimene zizi mola kwikamo. Timanena kuti ayi ine ndili kumvera Ambuye. That's why ena amanena kuti kumvera Mulungu nkovuta chifukwa kumakwika m'mavuto. Zimamveka ngati zoona, koma ayi, vuto limakhala munthuwe kuti pena suda zimvetse ndi kuzitsata bwino zimene ukuwerengazo. Okondedwa, ndikupangireni kuti n'kwabwino zedi kumvetsa bwino malemba, kuwatanthauzira moyenera kuti ife lero tisasokonekere pomanamizira kutsatira malemba. Tina wambiri okondedwa hayi zidansokonekera, koma kwafunsa amalimba mtima nkomanena kuti ndikumvera mavesi awa. Mawu a Mulungu amakamba izi akuzitenga zinthuzo out of context, si monga mmene kudachitika anthu popeza nthawi idasintha mwina zinthu zonse zingachitikenso monga mmene zidayena kuchitikira lero lino. Zinangofuna kuphunza chachikulu nchiyani mwichi chimene tikozipanga apply lero ndi nthawiso yathu lero, chimene chakhala vuto kwambiri. Chakhala vuto malemba awati ngofunika kuamvetsa ndi kuwaphunzira bwino kuti asakhalenso ngati chipinjo pa moyo wathu. Mawu a Mulungu amatawerengawo okondedwa ndi koyambirira kwa mpingo
kwa Kristu mwini wake, kwa otsata Yesu, amene anali ophunzira Yesu. Yesu wasiya wapita, iwo aja akupitiriza kukumanabe, akupitiriza kupembedza, kumaphunzira koyambirira kwenikweni kwa mpingo. Ndikumeta werengako okondedwa, mundimvetsetse. Yesu akuwasira mawu onena kuti adzabweranso, ndipo tikadawerenga m'mbuyomu tikadapeza kuti pamene Yesu amanyamuka kupita kumwamba, adawauza kuti musapite kuna kulikonse mpaka mutalandira Nkhoswe yatsopano, Mzimu Woyera. Ndipo adawauzanso angelo amene adabwera pamene Yesu apita kuti inu Yesu amene mwamuonayi akupita chochi mudzamuonanso akubwera. Ndekuti idea imene adali nayo kwambiri makosana apoyambirira pa nkhani yakubweranso kwa Yesu, wena amaganiza kuti Yesu akhoza kubweranso mu nthawi imeneyo adakali moyo, chifukwa Yesu pa nthawi kuti abweranso liti sadanene. Ndipo adawuza zisindizo kwanu zoti mudziwe nthawi, muzingoziona zizindikiro. Iwo kuganiza kwawo ena amaganiza kuti zichitika mu nthawi yawo imene akhoza kukhala ndi moyo, kuti sachedwa iya abwera. Ndiye kuganizanso kumeneko kumathandizanso machitachita ena nthawiyo mwina amene lero atengere zikhoza kulikaso ife yomuvuto lalikulu kwambiri zedi. Ndipo ndikukhulupirira kuti kuganiza kumeneku kumene kudapanga force malingaliro a mtundu wina, kudayikabe anthu awiri atatu m'mavuto popeza sadamvetsetse bwino kuti kodi kukhala kwathu tizikhala motani. Malemba akunena zinthu zingapo zimene pakuziyang'ana okondedwa ndi zinthu zabwino kwambiri zedi. Baibulo linena kuti mmene mpingo umayambira ankasonkhana pamodzi otsata Yesuwo tsiku ndi tsiku ndi kumaphunzira kwa atumwi. Ankadya pamodzi, amadya pamodzi, amasonkhana daily, amadya pamodzi, amazilenga kuti zimene ankadyazo wina aliyense akafuna amabweretsa zimene ali nazo mwa ufulu wake, mpaka natuvena amakagulitsa minda yawo, katundu wawo, ndikubwera nazo ndikumagawira wina aliyense mugwire chimenecho. Ndipo Mulungu angakumena mtima, anthu amaonjezekerabe, ndikuti mpingo wamba kukula tsopano mpaka na kufika ponena kuti tikadawereka kutsogolo zinafikapo nthawi ibera aya zamba kuti vuta tsono timaphokoso tiwiri tamba kuonekera mu ntchito imene inkachitika. Muzimenezo kunena timapractice yang'ana bwino kwambiri ndi kuzionanso ndi mmene moyo wa lero tikhoza kukhalira. Chachikulu kwambiri chimene abale wanga ndimafuna ndikuonetsereni mawuwa nkunena kuti muli zabwino zofunika tizitsata, koma tizitsate ndi nzeru. Amen. Argument yanga mawu lero ndi imeneyo. Mundime zimatawerenga muli zokoma kwambiri, ngati kusonkhana pamodzi, kudyera pamodzi, kukumana kawiri almost daily kumakumana. Ndi zabwino kwambiri zedi, zikhoza kutithandizira kudziwa zochuluka. Koma nozinafati zimvetsetse ndi nzeru tsopano, chifukwa mwina nkokafupi ukhoza manena kuti iyayi mpingo wa lero ndasokera. Bwanji tilebera kuchaji silimadyera limodzi monga azatu amachitira kale. Bwanji sikugulitsanso minda yathu ifeyo kumati basi zingobwerapo mpano. Bwanji nanga ifeyo sikumakumana daily usiya zonsezi kumakumana zokhazo. Ndekuti ife ndasokera ndi abisa wanga mpingo umene uzichita zimene zizi ndi utchula kuti mpingo wapamachitidwe 2 ndi mayake 42 mpaka na 47. Ndifanitsate malemba osati mipingo inayi iyayi nkopafupi kutero. Koma kwa ameneyi ndikhoza nena mawu amodzi kuti zamsowa ndi nzeru, zamsowa ndi kumvetsetsa. Ameni. Ndimafuna ndikupemphera abale okondedwa kuti mutsegule maso ndi kuona wani nthawi imene zimachitikira izi kunali kuchiyambi kumene vanthu chiyembekezo chawo chinali chonena kuti ayi Yesu isakhalitsa. Na upodiya malingaliro kuti Yesu isakhalitsa, malingaliro awo ndi construction ya mpingo imene imachitika ndi malingaliro Yesu isakhalitsa adzibweranso.
na ngati akuyenda ndi moyo kuti Yesu sakhalitsa adzibweranso ndekuti no kukhala ndi katundu ochuluka kumaonedwa ngati kuti nkosafunika kwenikweni chifukwa Yesu azibwera. Nanga mundangowa chani Yesu azibwera nanga ntchito zinazi tizaniso Yesu sakhalitsa mwina zaka ziwiri zimodzi adzikakuda kubweranso. Sadalingalire mwina nkuteka kuti no mwina tidzafika mpaka na lero Yesu osabwera. Mwina sadalingalire ndeuti lingaliro limene anali nalolo lidapanga promote kuganiza kwa mtundu wina kumene tikalili kutengereso lero ndikumakuchitanso lero zina zitivuta abale okondedwa. Chitsanzo kodi tine kuti mkhristu weni akhale kuti adzigulitsa katundu wake amene ali naye nkukapita kuchali chinyengo kukhala opanda kanthu amene ende kopemphera kwambiri yankho lake likonza kuti ayi nanga kuti akhale bwanji malingaliro akuti kwathu sipa dziko ndingopitirira. Malingaliro amenewa kunena kwa zoona akhoza kumubyala munthu kusasamalira zinthu mdziko muno. One, kusakhala ndi katundu ochuluka ifo kwawo sipa dziko adzingonyamuka akungodutsa tsono podutsa atisungiro manga nyumba chifukwa ndi one step to another wadutsa. Ndi zimene zapangitsanso kunena kuti anthu adziononga mchilengedwe chikuchiononga chifukwa kwathu sipa dziko komano zakazika dapitirira tikadali mdziko lomwe. That's why mpeza kuti no malingaliro amene anawo kale akuti kwathu sipa dziko lingopitirirawa ndikuononga chilengedwe ndizi nkhani za nyengo zambaso kulimenya tidakati mdziko lomwedu ino kumasauka nazonso. Ndifanene kuti chani malingaliro ena amene ngatisamvetseka bwino adzapangitsa zabwinobwino kukhalanso zoononga banthu. Ndimane ndikambe enanso alipo amene adakagwira zonga ngati zomwezi kunena kuti kupemphera kwenikweni okondedwa ndi kumene kupangitsa kuti wanthu asakhale ndi zochuluka ndipo adzingodzibweretsa ndipo zimaoneka ngati kuti munthu yingwa uzimu kwa bilizedi. Funso langa mu zaka 10-20 zikubwerazo kodi system imene tikuyambayi idzapitirirabe? Chifukwa mwina nkumanena kuti ayi mpingo wa lero udatha bwanji wanthu sakuchitanso monga mmene tikuchita kalezi. Okondedwa timvetse awa mayamba kumene padanigerizo lina limene lidamba kusintha lokha mkati mwa ndima ataona kuti ayikaya akuluakulu zaka zupita chichokeni Yesu papita zaka 20 chokeni Yesu papita zaka 30 ndikuti ambakuona kuti okay machitidwe ake I think muchatimaganizira mujamo sitimaganiza moyenera kwenikweni muzikhoza kutheka Yesu lingaka nthawi tiyambe kukonzekera izi. Palibe verse yonena kuti padali kusintha kotero koma zidadzisintha zokha pakuona mtunda umene udamba kuyendedwa tsopano. Ndifanene kuti chani kugawana kwa zinthu ndi kwabwino koma no lero lino kuyamba kuoneka ndi kuti kodi pamene ndikugawa izi ineyo mawa ndidya chiyani, wana wanga apita bwanji ku sukulu, kodi ndikadzachita retire ineyo ndidzakhala potani. Kulingalira kumeneko mwina singakupeze mwa abale wathu oyambirirawa koma kwalero tikhale nako. Amen. Tikhale nako ndithu tikhale nako kupemphera perfect kwabwino kwambiri zedi zofunika kwambiri zedi koma no tichotse malingaliro amene abale wathu adali nawo kale akuti sizilenga mtunda adzidwe inde ifeso ndi malingaliro amene tikhale nawo nkuti mu nthawi yosadziwika Yesu abwera ndipo mu nthawi yosadziwikayi ili ndi mbali ziwiri. Ili ndi mbali yakuti no tikhale okonzeka kwambiri moyo wa uzimu kukonza lino mwina ngakhale lero lino usiku uno ngakhale pompano Yesu akhoza kubwera udzatitenga ndi mapita kapena mwina akadzafuna nkuzaka 40 zikubwerazo akhoza kubwera. Ndikuti munthu udzichita zinthu pa magawo awiri. Gawo loyamba khala okonzekera moyo wa uzimu kumana ndi Yesu tsiku ndi tsiku. Gawo lachiwiri khala okonzekera kuti ngakhaitenga mtunda ukhoza kupanga survive mdziko limeneli ndi limene ufuna kupatseni mawu wa lero gawanizo limeneli osati limemba limodzi tiyamalalikira kunena kuti Yesu abwera posachedwa. Ndikuti tikonzekera tsana balo kondedwa kuti tsiku losadziwika limene Yesu adatchule adzabwera koma popeza kuti silidziwika tiyeni tidzigonabe manyumbamo mapuloti tidzigulabe ntchitozi tidzilimbikirabe chifukwa tsikulo silidziwika. Kudzikira wekha tsikulo zikhoza kukupanga kuyamba kukhalidwe lina la uzimu ndithu maganizo ena koma no kupita kwa nthawi likhozanso kudzakhala chipinjo. Ndifanene kuti chana balokondedwa ndikuonetseni kunena kuti tiye ndiganiza limodzi kusonkhana kwa wanthu daily inu mmagwira ntchito nkuteka mmapanga business nkuteka
ninene ine kuti tisonkhana daily kuyambira 7 o'clock mpaka na ukafika nthawi ya 5 o'clock. Tipemphere ndiphunzitse ndipande lemba kwa nonsenu daily. Funso langa mupanga survive malai muno mdziko linoziyenda mupeza kuti ayi ndiyamba nokulakwirana kuti amene sadabwera nakagwira ntchito ina amenewo afoka, amene sadabwera napanga kwa zinthu zina afoka. Chifukwa amene akhale obedient committed ku program imeneyi apangitsa kuti zawo zambiri zima mapero wake amuonanso Mulungu ngati wolakwika. Komano pamene anzathu amazichita poyamba zimamveka mwinanso ndi mmene anthu analili maklasi akuti anali otani zimamveka. Komano zinthu zidamba kusinthika pang'ono atamba kumvetsera akuluakulu bwanja patikoze bwanja Mulungu adazilola daladala kuti ngakhale zeru zawo ziyambe kugwira ntchito pakukonzanso zina ndi zina moyo wawo uziyende. Ndifuna kuthandizana balo kondedwa kuti ngati tikufuna tiyime mgawo la pemphero machidwe athu kati daireyo koma tione nthawi yoyenerera kuti tikhoza kuyichita imene simungasingathe kusokonezanso magawo a zinthu zina zimene zimatithandiziranso pano pa dziko lapansi. Therefore sikuti kukumana kamene timavesi amatawerengawo ikhale excuse yakuti ino mkwanu kungokhala kupemphera basi koma zogwira ntchitozi muleke, zosamalira moyo wanu muleke. Tisatero ikhaleponso nthawi yochita zimenezo. Ameni. Gawo lina ni gawo losonkhana ndi kumadya pamodzi. Kodi izi zichitike everyday time pamene mali bafunika nzeru paja pamenepo. Chifukwa mtili Malawi kudziko lathu lino tili ndi zosowa zachakudya mwinanso magawo ambiri. Tinene kuti papanga songana aliyese azunguko zachakudya aliyese osowa ndi ambiri lero lino. Tikandi chigulu cha bantu mwene singakwanitsa kuchidyetsa chifukwa kuti tikhala kuti okay kumene kumapezeka chakudya ndiku ena abe ofuna kudyako adzamjoyina mpingo osati kuti afuna Yesu ayi koma adzangodyako basi. Tatswambe kuti mipingo ya lero imachita kukhala ndi program kaya mwina ndi pa chaka kawiri katatu feeding program. Ife tisonkha izi tikadya ndi anthu motere. Tisonkha izi sikuti amati every meeting imene akumana ndi kumadya kudya aliyese adapeza kuti ino kuti resources sangathe kukwanira. Chitsanzo ndi ine kupingo kwathu tili ndi anthu ochulukitsa koma silingane kuti every Sunday imene takumana papezeke kuti kudya kuchitike. Ndiona kuti ndipoperewera amene silingakwanitse kutero mwinanso ndi gulu imene ikhoza lero ondali kuti akuluakulu aliyese wa ife azisonkha practically sizingachitike koma anzathu amachita. Nchifukwa chani ndimadera kuti awawo anali kuchiyambi ochepa otani zimatakuteka ndi malingaliro aja kuti Yesu abwera ponsa chedwa aja zimateka. Koma lero lino mupeza kuti zikuchitikabe inde koma ndi zeru zina zikuchitikabe pakuonanso nyengo ya lero. Sikuti uzimu watawa ayi koma taonanso kuti tikhoza kuchita bwanji kuonetsa bwanji chikondi kwa anzathu malingaliro zimene tili nazo ndi moyo umene tikudutsa monsonero. Ameni. Ndilimbikitsa mipingo ndilimbikitsa abale amene makali ma programs osamalira wanthu monga mmene amachitira. Chifukwa lero lino panafunso zeru zina zakulingana ndi lero zokwaniritsanso chikondi chimene Khristu Yesu adatipatsa. Nene kwa anthu amene mati ayi tidasokera sitingazichite daily paonanso kuti mmene moyo wathu ulili pano ndi zovutirapo. Chifukwa tizilekatu zimene zinazika mnthawi yathu ya lero kuti tikhoza kuzichita bwanji moyenderera. Chifukwa mati ndikuwuzani abale okondedwa mtundu wa anthu ongofuna kuthandizika ndi mpingo ulikonso umene udapha kuthekera kwawo. Iwo chimene amaganiza ndi kutchalichi kumapezeka zaulere, kutchalichi timakadya, kutchalichi. That's why mbezo zambiri za mpingo sizisamalika ata pang'ono koma kuyiwala kuti amene akuperekawo agwira ntchito kuti zikagwire ntchito ya Ambuye. Posazindikira izambiri amazipanga abuse. Sichoyenerera kutero abale okondedwa, sichoyenerera kutero ayi. Tiyeni tichotse malingaliro onena kuti ine mutu wanga ndiyedzeka, mphamvu zanga ndiyedzeka, popeza ndimapemphera nkadya komweko. Nanga zikapezeka bwanji? Mbalemba akuti anga amagulitsa minda yawo, anthu amagulitsa zakuti kuti zikapezeka kuti zikusamalira banthu. Koma izizi ndi kukula kwa mpingo sizingathe kufikira aliyese kwa zaka zonse mpaka Yesu adzatipeza ndi nkhani yovuta. Asati adaziyamba mkatikati mwa ndime mwanuti adazisiya.
zimazachitika apa mutati muwerenge mamu simuzoti ni kwina koseko mene mpingo makula tsono amachiraso zonga zomwezi zidamba kutenga shepi ina malingana ndi kumvetsetsa kwa zinthu zina tsopano amba kupanga koperera okay kodi apa tikozo kupanga izi kodi apa tikozo kupanga izi chifukwa chauna nthawi ndikuti mkaganizidwe kamatha kusinthikaso mkupita kwa nthawi ndikuonanso zimene mukudutsamo mnyengo imeneyo ndizofunika. So musangoti mwapezeka portion kamalemba basi nkunkakamira kuti izi zinthu mozidathera pomwe ipitireni nkhaniyo mupeza kuti munaganizo menelo lidayambika inde koma kutsogoloko lidadzasinthika. Ameni. Kamikena kamene kalipo ndikuti imafika po nthawi ndi idea ijonena kuti sakalitsa Yesu adzibwera Yesu wanthu amatha kukagulitsa katundu wawo ndikubweretsa. Ndiye ndinene kuti kodi imeneyi ikhale standard yakuona kuti Khristu alimba ndikuti amene ali ndi makampani agulitsa ndalama zonse zibwere tidye ngati wanthu pa mpingo. Funso nanganawo akaphunzira bwanji moyo zikhala motani zonse zidati zigulitse zikhale m'manja mwa anthu ena ife ayibola tunjira chipembedzo kuti tipanga survive ku dziko kuno. That's why mpeza kuti idea iyi idasinthika uchitokhala kuti ndo munthu kupereka kudapitirira malingana ndi mmene Mulungu amamudalitsira munthu ndipo ndizimene uchita lero pano. Moti anasati ayiti bwanji inu mukhala ndi minda itatu inuyo kumwambasi mukalowa chifukwa ndokhala ndi minda ikapu taona nabalama kugulitsa minda kumwe kapena kuchachi ndikuti inu sabala kondedwa mugulitse katundu wanu yese ujaya abwera uchachi ndetikhale ndi mpingo wa wanthu wopanda kanthu anthu ake amphawi ene ndinadya kale zonsezi ifati kuli yatu mkwadaika tisatero. Mundimvetse nali idea kuti Yesu sachedwa azibwera koma no ataona kupita kwa zaka ayi kaya tidafuna rizini mamundawo kuti zina lizipereka kuti zidya tidakapitirabe kulimabe mundawo kutenga adzikiro kakuti ambuye wakutumani chimwene chemwali kuti ayi ndikufuna izi ndalama zake ndizifuna ngati ndi ambuye chitani kotsindika amene kuti kumanyisa kale kuti chilamulo chaolalikira kuti panafunika aliyense atera tikati kuti tilakwitsana abale okondedwa koma akale kuti ambuye wakuyankhulani kuti iniyo mupereka gani perekani ambuye wakuyankhulani ndipo mukutsimikiza mtima kuti wanena kuti mundawo gulitsani ndalama yake ikapitizidwa chitani chifukwa Mulungu adakayankhulabe mpaka napano olo even inama ndiuza chinde kuti dai ndifuna ichi chiperekwa kuti ndalama yesi yako simudya chimwene ndiyo kuti mukafika zimachitika akakhala kuti ndi ambuye otero chitani chifukwa ndi nthawi yake yokusamalirani koma kuti isa ilokhala ngati mlingo wakwaliyese kuti aliyese akondedwa paja kwathu sipa dziko tiyeni minda yonse gulitsani katundu yonse gulitsani zibwere kugomera ambuye zimenezo inuyo akuona ni mchauta poti lupite kumwamba poseyedwa tigulitsani kena kalikonse mwina ambuye apanga decide kuti kabeza kazinafete kwa dziko lapansi pano mukhala bwanji mdziko lino ni chifukwa chake kondedwa tidziyang'ana kuliko nditikozo khala bwanji ganizo ndi kupita kwatsogoloko lidasinthika mukamaona pena amene mwina izi zakuzichita koma osati monga mmene zimachitikira poyamba sindiye kuti uzimu wasungunuka ayi koma kuti lingaliro lidamba kumvetsetseka kuti Yesu akubwera zoona koma no sadanene tsiku nchifukwa ndikhala okonzeka daily moyo wanga uzimu kuti Yesu ndikhoza kumana naye komanso ndikhaleso udzikonzekeretsa kuti mwina ngati zizatenga zaka 40 50 60 kutsogoloko kapena somweso ndimuyalira nkulisiya dzikoli kodi odzakhalawo adzakhale bwanji nzeru izamabwera kutsogolo tsopano atamba kuona kuti nthawi ikupita moti ndimati ndinene ndi nonse amene mwina pa izi simmatha kuzimvetsetsa mmakunda kunyoza ena osewa kuti ayi iwo sakuchita monga malemba limvetseni ndali kuchiyambi ndipo tsopano malingaliro adamba kuonanso zinthu mwa mtundu wina ndi chifukwa chake ndikukulimbikitsani kunena kuti tidziyang'ana zinthu bwino kwambiri zedi kuti tisafike posokonekera imenenso ndikutayika kumene pa miyoyo yathu ndikuyamba ulesi ndikuleka kugwira ntchito ndikumene kuti nzofunika kuti tidzingochita izi ndikufanira ndakulira abale onse amene amati ayi okondedwa kugwira ntchito nkosafuna taonana azathu apa analodzipereka amasonkhana daily tifufuze amapanga survive bwanji kalero nanga kodi adafika nazo pati zidatani nanga ogwira ntchito o a business amachita motani
zina suli mpingo yamba mene mayamba udaganiza kana kali kose structure ngati mwene machita lero ayi zinatenga nthawi kumazili ngati kuti bwanji mungeso consider bwanji mungeso pamgezi ine ndikamapanga program nkada kuchechi kwati ndimakhandi ulingalira kuti nanga kuti tsiku ili ngati anthu osabwere nanga ubwera njira akhoza kwanisa kubwera nanga maganizo amene akubwera lino poona kuti notiso ndi anthu osiyanasiyana amene akubwera zosiyanasiyana kuti adzikhala ndi nthawi yochitaso zimenezo komanso nthawi yakupemphera. Amen. Mukhoza kuwanitsa kupemphera daily koma mudzikhala nthawi yanu imene ndiyogwirizana ndi mmene mumachitira ndi kuti moyo wanu usasokonekere ndi kupwetekekanso m'magawo ena. At your own time zikhoza kutheka. And mipingo imapakani ma program zake molinganaso ndi mmene anthu akumeneko amatha kuchitikira. That's why mupeza kuti pali ma evening devotions, mupeza kuti pali ma morning devotions, kuti aperekenso mpanda wa anthu ena kuti akhoza zinthu zina moyeneranso kuti mbali zonse za moyo ziyambe kuyenda bwino. Okuti ndinatenga mauwawa kuti mwina nkuyankhulana motere kuti musasokonekere chifukwa amagwira zimene zizi nkuyamba kutsutsa zimene ndikuputsanizi zakulimbikira ntchito, kuyamba kutsutsa kunena kuti ayi mpingo wale udasokonekera udasukuluka supu mzimu woyera adathawa. Ayi, koma kumvetsetsa ndi kumene kungati unikire. Balo kuna dapirirani kumvetsetsa izi kuti moyo wanu ukhale wabwino. Kuchita kwathu kalero tikumutumikira Ambuyebe ndi values omwewa koma mwina silingathe kuchita monga mmene zimachitikira kale chifukwa keswa ma ideas ambiri adasinthika tidamba kumvetsetsa ndipo tidzapita kumvetsetsabe monga mmene Ambuye adzakarunikira mawa wabwino ndipo Ambuye akudalitseni pamene mulinganaso mozama za chimenechi. Amen.